Diyos marhay na aga po sa Indo, mga tugang tawag sa mga kakasalon. Primerong tawag, Kininyo Jesus San Juan Buenaobra, 33 anyos, soltero, nag-eerok sa Zone 6, Bagong Sirang, San Felipe, Naga City, aki ni da Jesus Alcaba Buenaobra, asin Esther Ademi San Juan, buot mag-agom ki Girly Alarcon Rivera, 33 anyos, Daraga, nag-eerok sa Zone 6, Bagong Sirang, San Felipe, Ciudad ning Naga, aki ninda Anastasio Yocampo Rivera, asin Susana Alinio Alarcon. Primerong tawag kay Antonio Jr. Primavera Postrado, 24 anyos, soltero, nag-eerok sa Zone 6, Sitio Copradia, Cokeville, San Felipe, Naga City, aki ninda Antonio Berches Postrado Sr., asin Nomi Nacional Primavera, buot mag-agom kay Sheila May Cabase Concepcion, 29 anyos, Daraga, nag-eerok sa Zone 95 San Ramon Street, Calawag, Ciudad ning Naga, aki ninda Dioscoro Linton Hua Concepcion, asin Mercy Sato Cabase. Primerong tawag kay Raul Jr. Norberto, 28 anyos, soltero, nag-ierok sa Pag-uring Nuevo Libmanan, Camarines Sur, aki ninda Raul Norberto Sr. asin Rosalie Fabricante, buot mag-agom kay Shinet Herona, 29 anyos, Daraga, nag-ierok sa Peña Francia Avenue, Naga City, aki ninda Bernaldo Herona asin Anita Almoneda. Primerong tawag kay Lionel C. Hapa, 31 anyos, soltero, nag-ierok sa Gibgos, Karamuan, Camarines Sur, aki ninda Tito Hapa asin Lily Flores, buot mag-agom kay Junice B. Ilagan, 31 anyos, Daraga, nag-ierok sa 7142 Parkview Village, San Felipe, Naga City, aki ninda Serapio C. Ilagan asin Priscilla Badiao. Ikaduwang tawag kay Chris John Aquino, 24 anyos, soltero, nag-ierok sa San Felipe, Naga City, aki ninda Christy Aquino asin Janet Gray. Buot mag-agom kay Rogeline Rojo, 25 anyos, Daraga, nag-ierok sa Binanuanan Pequeño, Calabanga, Camarines Sur, aki ninda Rogelio Rojo asin Rafael Florendo. Ikatulong tawag kay Ryan Timothy O. Claveria, 29 anyos, Daraga, nag-ierok sa 158 Zone 4, San Pascual Buhi, Camarines Sur, aki ninda Raul Guido T. Claveria asin Lerma Owaferina, buot mag-agom kay Maria Jamil de Padua, 31 anyos, Daraga, nag-ierok sa 7 Jacob Extension, Barangay Liboton, Ciudad ning Naga, aki ninda Camilo V. de Padua asin Joy R. Hove. Ikatulong tawag kay Louis Maravilla Breboneria, 34 anyos, soltero, nag-ierok sa San Felipe, Naga City, aki ninda Luis Breboneria asin Teresita A. Maravilla, buot mag-agom kay Agnes Marquez Santo Domingo, 27 anyos, Daraga, nag-ierok sa Namuat, Gainsa, Camarines Sur, buot aki ninda Bonifacio A. Santo Domingo asin Angelita M. Marquez. Ikatulong tawag kay Alan Abiog Aureus, 56 anyos, soltero, nag-ierok sa San Felipe, Naga City, aki ninda Jesus Aureus asin Leticia R. Abiog. Buot mag-agom kay Cheryl Morico Salvador, 44 anyos, Daraga, nag-ierok sa Manggayawan, Kanaaman, Camarines Sur, aki ninda Florentino A. Salvador asin Teresita M. Morico. Kung si isay man po ang may naarama na makakaulang sa pagresibi ninda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po magdulok sa satong kura paroko o magdyan sa opisina kan parokya. Salamat po.
Diyos marhay na aga po liwat sa indo mga tugang. Ngunyan po, yaw na kita sa ikalimang Domingo nin Kwaresma. Tema, ang bagong pagkabuhay. Dinaog ni Kristo ang kagadanan, nadara kan pagkakasala sa paagi kan sa iyang pagkabuhay liwat. Ninhuli ka ini, day dapat kita matakot sa kagadanan. Papagdanayon niya to ang satuyang pagtubod, na ang kagadanan, kunyaon ang grasya nin kagurangnan, sarong paagi tanganing makamtan niya to ang buhay na mayong kasagkuhan. Iyo ini ang katotoohan na satuyang ipagseselebrar sa Eukaristiya ngunya na Domingo. Ang satuya pong Santa Misa, pamamayuhan kan satuyang parokyal bikar, Reverendo Padre Joseph Abion, matindog gabos. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. mga tugang, tanganig maging maninigo kitang magdulot kaining banal na misa, sa tuya mo lang akuon, asin pagsusulan, an gabos niya tong naginibong mga kasalan. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan tang Diyos. Mahirat malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Mamibi kita, kagurangnan sa muyeng Diyos, kami namimibi, na sa tabang mo kaming masigkat na naglalakaw, makaabot man sa pagkamuot. Nahuli ka iyan ang aki mong namumuot sa kinaban, nagdusay kan sa diri sa kagadanan. Huli kay Jesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Sa enot na babasahon, ipinahayag nin Diyos sa paagi ni Propeta Ezekiel, an sa iyang kamauotan, nabuhayon giraray sa pagkamuot niya an banwaan na nagadan, ninhuli sa saindang pagkakasala. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel, ini ang sabi ng Diyos sa nakagurangnan, Uya, bubuksan ko ang sa indong mga lubungan, asin babagunon ko kamo sa mga lubungan. Ubanwaan ko, papapuliong ko kamo sa daga ng Israel. Maaaraman nindo na ako ang kagurangnan, kung bubuksan ko ang sa indong mga lubungan, asin babangon ko kamo sa saindong lubungan. O banwaan ko asin ang sakuyang espiritu, itatao ko sa indo asin mabubuhay kamo, asin ibubugtak ko kamo sa saindong sadiring daga. Dangan, maaaraman nindo na ako sa indong kagurangnan, nagtaram asin naggibo kaiyan. Tataramon ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak asin kaligtasan. Hali sa kairaruman, minaagrangay ako sa imo kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang sakong pamibi. Pakinanyuga kan sa imong talinga, ang tingog ning sakong mga pakimaherap. Kagurangnan, kung tandaan mo ang mga karatan, sisay kagurangnan ang makakatagal. Alagad, ang kapatawadan yaon sa imo, huli ka iyan, ikasamuyang ginagalang.
Naghahalat ako sa kagurangnan, ang sakong kalag naghahalat sa kagurangnan. Siring sa bantay na naghahalat sa kaagahan. O Israel, magsarig ka sa kagurangnan. Yaon sa kagurangan, ang era asing kaligtasan. Yaon sa kagurangan, ang era asing kaligtasan. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak, asin ang bilog na kaligtasan. Ang Israel sa iyang ilinigtas sa gabos niyang kasumbikalan. Yaon sa kagurangan, asin kaligtasan. Yaon sa kagurangan, ang pagkahera, asin kaligtasan. Ipinapahayag sa babasahon na kung kita nabubuhay na may presensya kan Espiritu Santo, yaon man sa satuya ang grasya kan kagurangnan niyatong Jesus. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Ang mga tawong makilaman, daay kinakaugma nin Diyos. Alagad kamo ba kong makilaman, kundi maki-espiritu. Huli tayaon sa sainda ang espiritu nin Diyos. Kun mayo sa indo ang espiritu ni Kristo, bako kamong ki Kristo. Kung si Kristo yaon sa indo, minsan kada ng hawak, huli sa kasalan. Buhay sa espiritu, huli sa katanosan. Kunyaon sa indo ang espiritu ni nagbuhay liwat kay Hesus Kristo sa mga gadan. Na nagbuhay liwat kay Kristo sa mga gadan, iyo ang mataong buhay sa indong mga hawak na magagadanon. Sa bagsikan sa iyang espiritu na yaon sa saindo. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Tuam adoramus Domine, resurrectium et tuam, laudamus Domine, crucem tuam adoramus Domine, resurrectium et tuam, laudamus Domine, laudamus et glorificamus, resurrectium et tuam, laudamus Domine, crucem tuam adoramus Domine, resurrectium et tuam, laudamus Domine. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu, Pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Ando ang tugang na babae ni Lazarus, nagpaisi kay Jesus. Kagurangnan, an sa imong katuod nagehelang. Si Jesus, pakadangog kaini, nagsabi, Anhelang na ini, bakong para sa kaumawan ng Diyos, tanganing an akin ng Diyos, pag umahon, huli ka iyan.
Kanaisihan na naghehelang, nagpahalat pa nindo ang aldaw, dang nagsabi sa mga disipulos, maduman giraray kita sa Judea. Pag-abot ni Jesus, nahiling na si Lazaro, 4 na aldaw na sa lulubngan. Kan manangog ni Marta na si Jesus nagdadangadang, luminuwas sa pagsabat sa iya, mantang si Maria nagtutukaw sa laog kan harong. Si Marta nagsabi kay Jesus, kagurangnan, kunyaon kadigdi, day ko ta na nagadan, ansa kong tugang. Minsan siring, aram ko, na itataon ng Diyos an ano man sa imong hagadon sa iya. Si Jesus nagsabi, an sa imong tugang, mabubuhay liwat sa huring aldaw. Si Jesus nagsabi sa iya, ako ang pagkabuhay liwat, asin ang buhay. Ang minatubod sa ko, minsan gadan, mabubuhay. Ang nabubuhay asin minatubod sa ko, dai magagadan sagkod paman. Minatubod ka kaini, sinimbag ni Marta, opo kagurangnan, ako minatubod na ika ang Mesiyas, ang aking ning Diyos na napadigdi sa kinaban. Pagkahiling, nagtangis man, nahiroan sa iyang puso asin naghapot, sa inindo siya ilinubong. Simbag ninda, kagurangnan, madya asin hilnga. Si Jesus nagtangis. Ang mga Hudyo nagsabi, hilnga, kanigo anagayo ang pagkamuot niya sa iya. Alagad ang iba sa inda nagsabi, ang nagbukas kang mga mata, nin sarong buta, daiman niya mahimo na ini magadan. Si Jesus, giraray, nahiraw ang sa iyang puso, nagpalulubngan, ini sarong lungib na tinakupan nin gapo. Si Jesus nagsabi, halian nindo ang gapo. Si Maria, tugang kang gada, nagsabi, kagurangnan, namamarong na, 4 na aldaw na siyang gadan. Si Jesus nagsabi, bakong sinabi ko sa imo na kung ika may pagtubod, mahihiling mo ang kapangyarihan ng Diyos, dangan hinalik ninda ang gapo. Itiningkalag ni Jesus sa langit ang sa iya mga mata, asin nagsabi, salamat Ama, ta dinangog mo ako. Aram ko na danay mo akong dinadangog, ini sinasabi ko huli sa mga tao na uya sa palibot, tanganing magtubod sinda na ako sinugo mo. Dangan sa makusog na tingog nagsabi, Lazaro, lumuwas ka. Ang gadan luminuwas, ang mga takyag asin bitis nagagapos, asin ang nalawgon natatahuban kantamong. Si Jesus nagbuot sa inda, hubadan nindo asin palakawon. Dakul ang nagsungko kay Maria, asin nakahiling kan ginibo ni Jesus, nagtubod sa iya. Alagad, nagkapira duman na mga Fariseyos, asin inusip kung ano ang ginibo ni Jesus. An marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Umaw sa imo, Kristo. Matukaw po para sa homilya. Igwada ang padi na nagpahayag sa iyang mga parokyano na ang pinakakinakatakutan niya sa gabos, iyo ang magadan. Magadan sa laog kan confessionaryo. Naghapot sa mga parishioners, taano man nga Father takot kang magadan. Magadan sa laog kan confessionaryo. Nagsimbag si Padi, pag ako nagadan sa confessionaryo, mayong makakahiling sa ko, mayo man nagkukumpisal. Baka mahiling ako talaga gadana. Mga tugang, ang kagadanan, dai madudulagan kan taho. Maski anong pag-iwas sa kagadanan, dai ini madudulagan, iyo ini an realidad kan kagadanan. Sa satuyang mga Kristiyano, ang kagadanan, iyo ang pintuan, tanganig makalaog kita sa ikaduwang buhay. Alagad, ang iba, iniiwasan na magadan.
Kadakol ang ginigibong paagi, tanganig maglawig ang buhay. Malangani, ang pinaka-successful na business ngunyan, iyo itong mga pampahubin, pampahari ng kulubot, asin iba pa manunungod sa mga panluwas. Iyo ang nagdadanay, iyo ang nagtatrayumpo. Mga tugang, kung ang kagadanan, dai madudulagan, kaipuhan niya to ining akuon. Ang kagadanan na ini, iyo na ang pinakahuring aatubangon, kantaho, igdi sa kinaaban. Alagad, sa likod ng kagadanan, maski mamundo, igwang nagahalat na kaugmahan. Mayong iba, kundi ang pagkabuhay liwat. Ang pagkabuhay liwat na makukuasa na, mayong iba kundi sa Diyos, mayong iba kundi kay Jesus. Sa Ebanghelyo, nahinanjog niya to ang pagkagadan ni Lazarus, asin nahiling taman kung paano siya binuhay ni Jesus. Nagpapatunay na mayong imposible kay Jesus. Maski buhay, kaya niyang, maski gadan, kaya niyang buhayon. Ang estado kan taho, arog kaini, gadan, pagyaon siya sa pagkakasala. Ang taho, gadan, ninhulita, siya padagos na nagkakasala. Asin mabubuhay lang siya kung siya tataong magdulok, asin maghagad, nin pagkabuhay liwat, mayong iba kundi kay Jesus. Itinaon niya ang sakramento nin kumpisal, kaya maugmahon ang buhay kan Katoliko, kan mga Kristiyano, matapos magadan sa pagkakasala, igwanin pagkabuhay, ang magbalik sa iya, asin maghagad, nin kapatawadan. Diyan kita nabubuhay. Kaya, magayunan ko ta, na kung ano ang laba kan taho sa misa, sa pagkomunyon, iyo man ang laba kan pila sa laog kan kumpisal. Nagkukonform, bako itong kadakol-dakol nagpipila sa komunyon, ubos na ang hustya kang padi, alagad sa konfesyonaryo, may schedule, dikit-dikit, umayo lamang yaon sa pila. Mga tugang, ang pinakarason iyo ini, nawawala na itong inaapod na sense of sin. Ninhulita pa ulit-ulit ang ginigibok ang taho ang pagkakasala, natutuod na, akala kang taho, dahil na siya nakagibo, nin kasalan. Ninhulita pa ulit-ulit na. Iyo ini, ang makamundo sa gabos, pagmayo na ng inaapod na sense of sin. Sa Santa Misa, magayunon, dahil ni nagpupuon sa paghagad nin mga material na bagay. Nagpupuon mo na ini sa paghagad nin tawad sa mahal na Diyos. Tanganig sa paghagad ning tawad sa mahal na Diyos, ang pagsulsul, ang pag-ako kay mga kasalan, nagiging maninigo kitang mag-umaw sa iya. Asin mas nagiging maninigo kitang maghagad nintabang sa iya. Sa gabustang kahagadan, sa gabustang kamautan. Asin maninigo man kitang magtao sa iya nin pagpapasalamat sa gabus na biyaya na sa tuyang inako, asin man sa mga biyaya na sa tuyang aakuon. Balikan ta itong padi. Nagsumbong siya sa obispo. Nagpapalipat na ning parish. Sabi niya sa obispo, Bishop, mapalipat na ako ng ibang parokya. Ninhulita, ang mga tao duman sa sakuyang parokya, mga santo, dain na nagkukumpisal, mayo na nin kasaalan. Dain na ako maninigo na mag-serve o magpadagos ang mag-serve duman sa parokyang ito. Ninhulat asinda, mga santo na. Mga tugang, ang pangapudan sa to, iyong mananggad, maging mga santo, maging banal,
Alagad bago iyan, ako unta mo na kita mga parakasala. Sa pag-ako kaiyan, minasulod na sana ang pagsulsul, asin pagbakli, ang pagbagonin buhay. Tangan kita, maging pintuan nin mga gibong karahayan. Kita nagsusulsul, inaako ang mga kasaalan, yaon ang pagkabuhay liwat kan sa tuyang Espiritu. Si Jesus, iyo mananggad ang pagkabuhay liwat kan sa tuyang makalag na nagadan sa pagkakasala. Amen. Matindog po. Kaglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya. Kagurang nanta, ipinangidang huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Uminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw, nabuhay liwatale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa tuo, kan Diyos amang makakamhan, hale duman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupaki na abang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin lamang, sa buhay na daing kasagpuran. Amen. Mamibi kita sa Ama, nahuli kan pagkabuhay, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, kan aki niyang si Hesu Kristo, nagbalik sa to sa buhay, nin pakipagpatuod sa iya. Kaya, darahon ta sa iya, an sa tong mga pakimaherap, an sa tuyang sabihon, kagurangnan hinanyuga an sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing huli kan sa indang buhay na pagsaksi, an Santo Papa asinan mga obispo kan simbahan, magharubay kan nakakaligtas sa kapangyarihan kan pagkabuhay liwat ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nalulong sa droga, alkohol o pagsugal, magkamit kan Diyos no na pagkamuot na mawara sa inda kan kusog nin buot, sa pagdaog kan sa indang mga pagkagumon, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagmumundo as nagsasakit sa pagtalikod nin sa indang mal sa buhay,
Rangahon asin paumayan sa saindang kamundoan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang managehelang, maranga kan pagkamidbid, na ang pagkamuot kan Diyos na nagwawara sa indanin kusog, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makisumaro ki Kristo, ang pagkabuhay liwat, asin ang buhay, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, itinanom mo sa samong puso ang paglaom nin buhay na daing kasagkoran. Daraha kami asin ang samong mga mahal sa buhay, sa kapanoan kan bagong buhay nin grasya. Huli ti Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako, asin ang sa indong mga atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na makakamhan, himatea kami asin an sa imong mga nasasangkuban, natinukduan sa pakasabot kan Kristiyanong pagtubod, magtugot ka, nasinda malinigan, huli ka ining sakripisyo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimong espiritu, iitaas ang mga puso. initas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos.
Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Huli tawong totoo, nagtangis siya sa katuod niyang si Lazaro. Asin Diyos na daing sagkod, siya binangon niya sa lulubngan. Naherak sa katauhan, kita dinara niya sa bagong buhay, huli kan mga banal na misteryo. Huli sa iya, ang hukbo nin mga angheles, nagsasamba kan sa imong kamahalan, na sa atubang mo nag-uurugma sagkod paman. Awot paman lugod, na ipagbuot mo na makasanong sa inda, an sa mong mga tingog, sarabay na maugmang nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyos in mga upo. Ang langit asin daga, pano kang sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, palagan ay niyadigdig, kan kaburangan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadaan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ini mga atang, namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan, na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan ka ini. Taini an sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin diraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom ka ini. Tayni an kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon indo, sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapangareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ikamagdaton. Kaya kami nagurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo.
Giromdoma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giromdoma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Bilang mga aki nin Diyos, sa tuyo ng awiton, ang mga pabibiyon na itinukdo, asin itinugon sa to, kan sa tong kagurangnan. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganing kami nga tabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo.
Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Kasalan ang tinagan, kahiraki kami. Kordero kang Diyos na nagpapara, ang tinagan. Awi kami in katuninungan. Mga tugang, uya si Hesu Kristo, ang kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, Bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen.
Matindog po. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, kami namimibi, nadanay kaming mabilang sa mga kasapi ni Kristo, na anhawak asin dugo sa mong pinakinabangan. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw pan gabos para sa nagkakapirang anunsyo. An Radio Caritas Mariae, sarong non-commercial and non-profit Catholic media kanaga, nangangaipon intabang sa sato. Iniyaon sa pangataman kan Franciscan Friar of the Immaculate sa San Felipe, Ciudad ni Naga. Yaon po ngunyan kay bahanta si Fray Francisco Olofernes, FFI, tanganing maipaabot ang sa indang katuyuhan. Marinaga po sa Indugabos. Sa ngaran po ni Padre Conrad Maria Flores, ang local superior po namin mga Franciscan po dito sa Bicol. Andito po kami ngayon, mga management at staff po kang Radyo Caritas Mariae, upang mahagad po sa Indo ng tabang pinansyal para po sa survival po kang Radyo Caritas. For 27 years po, ang Radyo Caritas po ay nabubuhay sa donasyon lang. Pangbayad po namin sa kuryente at sa mga ibang mga gastusin para maayos yung radyo. This year po, nalaman po namin na yung more or less po ang tulong na kukuha namin galing po sa Italy, sa komunidad namin doon. So, ang balita po nila ay ititigil na po nila ang tulong pinansyal nila na pinapadala dito sa amin para mapanatili yung radyo. So, kung maitigil po yun, di po namin kaya yung monthly expenses po ng radyo na sa kuryente pa lang po ay ang buwanan po namin ay aabot ng 80,000. 80,000 po yung kuryente namin buwan-buwan. So, dahil po doon, nandito po kami ngayon para humingi po siya ng tulong para matustusan po sa mga gastusin sa pagpatakbo ng radyo. Kasi kapag di po namin yung natustusan locally po, buwan-buwan, ay isasara na po namin ang Radyo Caritas. Kapag di po namin natustusan po yung panggastos buwan-buwan. So ngayon po, kasama po namin yung mga staff po, volunteers ng Radyo Caritas na sa likuran po, sa harap ng simbahan, para tumanggap po ng iyong mga, kung ano pong tulong, maliit man o malaki po yung matutulong yan sa amin po sa Radyo Caritas. So, gilay po, naghahagad po kami ng tabang sa Indo para ma-survive po namin, maitawid po namin ang pagpatakbo ng Radyo Caritas. Salamat po at Marinal daw po. Ave Maria. Ave Maria. Radio Caritas Mariae has been operating for 27 years as a non-profit and non-commercial radio station.
inaugurated last January 20, 1996 as the Major Apostolate of the Franciscan Friars of the Immaculate, operated mainly by volunteers from all walks of life. With the span of time and the demands in maintaining the station, especially after calamities such as typhoons and the damages to the equipment due to unstable power line, the cost of maintenance rises. In paying for its monthly bills and debts, the station is dependent on donations received locally and abroad. But because of the pandemic and the rising cost of living, local funds weren't enough anymore to sustain the expenses. And with the unexpected news that our community from Italy, where majority of our funds come from, will no longer be able to support the apostolate. Then comes the reality that the radio station will be closed down if debts were not paid and the cost of operation per month are not met. We at Radio Caritas Mariae humbly ask for help financially for us to continue our mission of spreading God's love through the Major Apostolate, and thank you in advance for whatever help you can extend to us friars. Ave Maria. Matindog po. Suportahan ta po ang Radyo Caritas Maria, tanganig padagos indang maginibo an sa ilang misyon sa pagbalangibog kan marahay na baleta. An kagurangan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, idukuan sa ino mga payo sa paghagad nin bendisyon. Kagurangnan, bendisyon niyan sa imong banwaan, na nagahalat sa balaog kan sa imong pagkahera. Asin warasan na an sa indang mauton, hulikan sa imong pasabong. Sa indang akuon, hulikan sa imong kagaosan. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot asin katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.